ဒီနေ့အတွက်ကျမ်းပိုက်ကတော့နှစ်ဆက်သုံးမြောက်သောဆာလံအပိုင်းငယ်တိကနေသုံးအထိထာဝရဖျားသည်ငါ၏တိုးထင်းဖြစ်တော်မူ၏ငါသည်စီရင်မခံရဆိုင်လံတော်ကျဆာရရဲ့၌ငါကိုအိပ်စေတော်မူ၏တာယာတော်မျက်နာတို့လမ်းပြတော်မူ၏ငါဝိညာဉ်ကိုအားဖြစ်၍နာမတော်အဖို့အလို့ငါတရားလမ်းထင်း၌သွေးဆောင်တော်မူ၏နောက်တစ်ပုဒ်ကတော့တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး၆အခန်းငယ်၈ကနေ၁၅အထိဖြစ်ပါတယ်တတိပံသည်
သို့တော့စတီဗန်ကသူတို့မေးတဲ့မေးခွန်းတွေကိုအားလုံးမှန်ကန်တိကျစွာဖြေချနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ကောင်းမွန်မှန်ကန်စွာပြောဆိုနိုင်ဖို့ရန်တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ဟာစတီဗန်ကိုညံပညာနဲ့ဆုကျေးဇူးကိုပေးခဲ့ပါတယ်။ယေရှုကတပည့်တော်များကိုမှာကြားထားခဲ့တဲ့အတိုင်းသင်တို့ဟာစီးနှကောက်အုပ်ချုပ်သူအာနာရှိသူတို့ရှေ့မှောက်မှာခေါ်ချင်းခံတဲ့အခါမှာမစိုးရိမ်ကြပါနဲ့။တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကအချိန်တန်တဲ့အခါကျရင်ပြောစရာတွေတုန်တင်ပေးပါလိမ့်မယ်ဟုမှာကြားခဲ့ပါတယ်။ယေရှုကငါ့နာမကြောင့်သင်တို့ဟာစီးနှကောက်ပယင်နဲ့အုပ်ချုပ်သူတွေရှိမှတရားစွေးခြင်းညှဉ်းပန်းနေစခြင်းနဲ့ထောင်ချခြင်းအတွက်ခေါ်ကြလိမ့်မယ်။သို့တော်ဘလူကာကွေပြီးပြောဆိုကြရမလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမစိုးရိမ်ကြပါနဲ့။သင်တို့ကိုစန့်ကျင်တဲ့သူတွေခုခံလို့မရအောင်နှုတ်သက်တိညံသက်တိ ပြောစရာတွေငါပေးလိမ့်မယ်။ဆိုပြီးတော့ရှင်လုကာအခန်းကြီး21အခန်းငယ်12ကနေ15မှာပြောခဲ့ပါတယ်။လူတွေကငင်းငုံကြတဲ့အခါမှာတမန်တော်နဲ့ယုံကြည်သူတွေဟာဖျားသခင်ကပြောစရာစကားတွေနဲ့ဉာဏ်ပညာတွေကိုပေးခဲ့ပါတယ်။ဒီအဖြစ်ပြမှုအပေါ်မှာမူတည်ပြီးကျွန်တော်တို့ယုံကြည်သူတွေဟာမိမိရဲ့ယုံကြည်မှုကိုကာကွယ်နိုင်ဖို့ဉာဏ်ပညာနဲ့တကူးကိုရှာရမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဧဝံဂေလိစီအရွေဟာပုံပြင်ပြောတဲ့သူတွေနဲ့အယက်သမားတွေလိုစကားပြောရမယ့်သူတွေမဟုတ်ပဲဖြောင့်မတ်တဲ့စိတ်တဘောသားနဲ့ယူသားမှုအားဖြင့်ပြောဆိုရမှာဖြစ်ပါတယ်။တရင်ကောင်းဟာဖျားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်ပါတယ်။နှုတ်ကပတ်တော်သာလျှင်လူတွေကိုဆွေးဆောင်နိုင်စွမ်းရှိပြီးလူတွေကိုအသက်မှုတွင်ပေးပါတယ်။ဟေပြဲခန်းကြီး၄ခန်းငယ်၁၂မှာအကြောင်းမူကားဖျားသခင်ရဲ့နှုတ်ကပတ်တော်သည်အ
ပြန်ပြတ်နိုင်၏လူရဲ့အတွင်းနဲ့သဘောထားကိုပြန်တရားစီရင်ဤဟုအဆိုထားပါတယ်လူရဲ့ဉာဏ်ပညာအားဖြင့်နှုတ်ကပတ်တရင်ကောင်းကိုအနိုင်ယူနိုင်မည်မဟုတ်ပါနှုတ်ကပတ်တော်ဟာဖျားသခင်ရဲ့ဉာဏ်ပညာနဲ့အချုပ်အချာဖြစ်တော်မူ၏ကိုရင်တုပထမစာဆောင်အခန်းကြီး 1 ခိုင်းရဲ့ဆိတ်ရှိကနေ26လေးမှာအကြောင်းမူကားနှုတ်ကပတ်တော်သည်ပျက်စီးနေသောသူများအတွက်မိုက်မေသောတရားဖြစ်၏တိုးတော်ကျွန်တော်တို့ကေတင်ချင်းရရှိသောသူများအတွက်ဆိုရင်ဖျားသခင်၏တကူဖြစ်တော်မူ၏ဂျန်းစာလာတီကလူရဲ့ဉာဏ်ပညာဟာဘယ်မှာလဲပညာရှိတွေဟာဘယ်မှာလဲ ယခုအတွေးခေါ်ရှင်တွေဟာဘယ်မှာလဲဖျားသခင်ဟာဒီလောကရဲ့ဉာဏ်ပညာတွေဟာမိုက်မဲမှုအဖြစ်ပြုတ်လုပ်ပြီးမဟုတ်လောအကြောင်းမှာလူပညာအဖြစ်ဖျားသခင်ကိုမသိရှိနိုင်မှာယုံကြည်တဲ့သူတွေကိုကေတင်တဲ့တရင်ကောင်းလူတွေကမိုက်မဲမှုဟုပြောကြတဲ့အရာတွေအတွက်ဖျားသခင်ဟာကျင့်တဲ့အရာတွေမဟုတ်လောယူဒလူမျိုးတွေဟာနမိတ်လက္ခဏာကိုတောင်းကြ၏ ဂရိလူမျိုးတွေကဉာဏ်ပညာဖြင့်ဖျားသခင်ကိုရှာကြ၏သို့တော်ငါတို့မူကားလောကကားတိုင်းမှာတည်သောယေရှုအကြောင်းကိုဟောပြော၏ထိုအရာဟာယူဒလူမျိုးများအတွက်ဆိုထိမိ၍လေးစရာဖြစ်ပြီးဂရိလူမျိုးတွေအတွက်ဆိုထိမိ၍မိုက်မဲစရာဖြစ်၏ဟုဖော်ပြထားပါတယ်အခန်းငယ်7မှာထို့နောက်သူတို့ကလူတွေကိုသွေးထူးပြီး စတီဗန်ဟာမောရှင်နဲ့ဖျားသခင်ကိုစန့်ကျင်ပြီးစကားပြောတယ်ဟုအဆိုခဲ့ကြပါတယ်သူတို့ကစတီဗန်ကိုမငင်းနိုင်တော့တဲ့အခါမှာစတီဗန်ရဲ့အဖြစ်ကိုရှာကြပြီးသူ့ကိုတရားစွဲဆိုဖို့ကြိုးစားခဲ့ကြပါတယ်စတီဗန်ကမှားယွင်းတဲ့ခံယူချက်ကိုပြန့်ပွားစေတယ်ဟုဆွတ်ဆွေခဲ့ကြပါတယ်မှားယွင်းတဲ့စကားအားဖြင့်သူများကိုဝေဖန်တတ်တဲ့သူတွေဟာစာတန်ပိုင်ဆိုင်ခဲ့တဲ့သူတွေဖြစ်ကြပါတယ် ယခုလက်ရှိအချိန်မှာလေလူတွေကဖျားကြောင်းကိုစိတ်ဝင်မစားကြရလေအောင်လူတွေကမှားယွင်းစွာအသင်းတော်ကိုဝေဖန်ပြီးအင်တာနက်စာမျက်နှာတွေမှာတင်လာကြပါတယ်ဒီလမ်းလွှဲတဲ့သူတွေဟာတဖြည်းဖြည်းများလာပါတယ်အကြောင်းမှာသူတို့ရဲ့လုပ်ရက်တွေကိုအသင်းတော်ကတုံ့ပြန်ခြင်းမလုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်အချို့အသင်းတော်ကတော့သူတို့ကိုတရားစွဲခြင်းမရှိဘူး အရေးယူခြင်းမရှိဘူးဆိုရင်ပိုပြီးဆိုးဝါးလာမှာဆိုးလို့တရားစွဲကြပါတယ်သူကဲ့သို့ပြုတ်လုပ်ပြီးမှသာလမ်းလွှဲတဲ့သူတွေကအသင်းတော်တိုက်ခိုက်မှုအကြောင်းတွေတင်ထားတာတွေကိုထောင်နဲ့တောင်းနဲ့ချီပြီးပြန်ဖြစ်ကြပါတယ်ဂျန်းစာကစာတန်ကိုဆန့်ကျင်ကြလို့သူဟာမှုတအားလုံးရဲ့ဖတ်ခင်ဖြစ်ပြီးမှားယွင်းတဲ့အရာရင်ဆိုင်ရတာဟာတဘာဝကြပါတယ်လက်ဆိုးတွေကျူပန်းပြီးလုံနေတဲ့အရာတွေကိုမြတ
Daria attention no winging or yet a deep point with a pit body. A kind is a nick good janji mezuye. The roha, Lurianet Ubrecia miane, Lucinia yet saying a long go news of piggy body. Dajan the roca Stephen go, Senadrian Tando Danjaki body. The roca Stephen go a din at the map sent Senadrian Tando Koki jabari. A chained bomudi be jane near my she carried to really sit down like a jabari. Demanomiaga, Nemilikanamia, Pulu chin apian, Pianly carried to ribbon, Stephen Sanjimuma, bowing la jabari. The carrily luriha, the road say when sorry a yarigube, yes, he may be a county poaching jabari. Kim satka yet, ye dare, wash it long a pyama. Wari ha lay tied in yan, and lying with Dori in yan, dying to Dori, who ye sat her body. Gabiasia Zulu chinaga. The bower a yarwe dread sick eat hard pure shin thin jungle solo chimari. Dodo a yeechi a yayab lari a kama. Dear chinny up yet neat and chinha. Gowny a yamhu babu. Dijari a yeechi moonet. Sompia chichamoa a yeechi lu a la bari. Yongji dureha a mira loki the dam sound them abu. Gaidin china shinlin et janza a tipping yan et. Yongji chin a gown et yongji dureha. Would you pet see the porter arm a lamb with him, Mabu? A yak thing a dread low tongue low meanet. Quacha, bimpia, nine mudoa, mangane, suya. Yuichi mupulo chinet, sumpia checha mudra. Yongji do reha woman lady, Mabu. A kind as a donor said lego jimmy, suya. The roga mahoma man at the tipsia, Stephen goes so sweet jabby. Then she and all bay man on it. Bing it door, Sanji mugu bedo, mamma, nabu, so sweet. So sweet jabari. A jama, tu piora ngaru jaya rakaro. Nazre mu da yishu di, di bay mano gupesi bi. Ngaru ket a tea, lesset gun lari, moshi yet dundin chetu a long go. Piam lip de me, hook dundene, so be so sweet bari. Stephen ha, senedrin shima, tu go bongan du mia yet. Mimian chinu go a kagwe juni bari. A man so and Stephen go so sweet be pure kind of cigari ha. Stephen got bedroom and bioke babu. He should bioke a cigar. Bayman no good pitchalo. Don't yam yam night up yan to me, so let cigar go to guga be pionai mai. Do seem to hate the caro. He should got luda alone a dread they can be pillow. Bayman no map pit a dread puzzle moody, loosiam ludobu, so let cigar babu. He should got they can be don't yam name yam ma, tam yoke. Dulawagari ma, dear chima, bema no she. Galagaha, potima out a tina chan guidwari. To chima sabi, bema no night, buzomu alunga, a ye young da pita jow, pimia duakere. Stephen Hochagaro, ye shugu yung jirit duraiha, a pit kulu chin ya sheepy. Gaidin chimba yachari, surababe. Dodo do gubongan duregaro. Stephen Hopio chaduha. Piago mati mem in pio da jari, so be do mapure cigari gupen, piosu, pure, so be so sweke jari. A kind is sangama, Senadrin see where my tiny durega. Stephen yem yanago, a desic jiri kama, do yem yanaha, gang in the my yem yanane to jam pio jari. Pia the king go mati mem in pio de durego, jow cape bowly shi jabari. Stephen le. Pia the king go mati mem in pio da de chalin, do go le jow cape bowjayama pipai. Dajang a see where my tiny dure alunga. Stephen go a desic chiki jari. An osia gaunaga. Stephen yem yena, gang in the man yem yena lu bonira good druga, Jamie Kay. Do ha jow lunu mo babu. Ning the chin at gondeka up and beer at the jow. Do myena, dow bara pipari. Long hair and nipam yazoma, tina down boma. Mo she ha pinga doya yu be. Send the lari a kama. Do yem yena, dow ba be lean lavare. Do lu muriga, chow jabi, do an agu maka ye jababu. Stephen yem yan nahali, toke to taupa niara good pian duya bari. Stephen ha, the chingo amine yungji chimu shide. Nga di ate shenlin, the ringang wing ha ma pipi. The dwelling gang and angando do win sami, supi duido ke bari. The chingo amine durego ching chow lumia babu. Crea ten o the maima. Yungji chin asani, duye gangue a dui apian swane bari. A ten o the maia jangu lila mi suyen. Martha Duyet, a jungle, Taki Lumia Babu.
အတင်းတော်ဒုတမှုဟာယုံကြည်မှုကြောင့်အသေးခံတဲ့သူတွေရဲ့တရင်ကောင်းဝင်ခချင်းကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်။ကိုရီးယားအတင်းတော်သမိုင်းလေးအဲ့လိုပါပဲ။ခရီးယံဘာသာတာသနာပြုများဖြစ်ကြတယ်။ဒေဒေါန်ချောင်းမှာလေပြင်းဖြတ်ချင်းခံခဲ့တဲ့ဒေါ်မတ်ခရီးယံအကြောင်းကိုဟောပြောရင်ဒေဝန်ကွန်ရဲ့တပ်ဖြတ်ချင်းကိုခံခဲ့ရတဲ့ယုံကြည်သူများဂျပန်လူမျိုးတို့အုပ်ချုပ်ရေးကာလတွင်နတ်ဖျားကိုကိုးကွ
Bari. Korea Sipwe ha, Dione Rasha Ruka, Selen at Gong Gong, Bambo Tai, Miao Korea ye, Jujo Muma sat in Kibari. Miao Korea ha, Dong Korea Nanga, Li Bindi Dago, a little good thing by P. Honam area Guba, a little good thing you nine Kibari. America ka usan at UN Nanga, sit out Nanga ma, a lane and yan Dong Korea go goi po. Sit that way, say look at Bari. UN sit that way, Bowen La Bina. Nak dong yiko, nature, tabi, taika ke bari. UN sit uzi chok, make other ha, incho mutu yoshi la bi. Set de mala nase shi tong goyang azedu, sol mugu pian li thing by nine ke bari. Dong goya ma jange bi. Miao goya gupian matuan I know be, pay me need it, miao goya sit at duga. Luji lungi yau cha, me mamma jue crean to go tap tap ke bari. Honam Pawenjin sheep, Yajang Aloha, Piazi Kate Body. Community to her, Korean to go yandu, who you saw be Daikai Jabari. The Roka one dung atenoma, connoisset don yap. Bong nam atenoma, connoisset don yap. Young yup atenoma, nasele yap. Ya will re atenoma, chowsanga yap. They come atenoma, nasene yap, ne. Yom san atenoma, connoisset conne out do go, a titi tapchet chimon kate jabari. Yom san atenno ma su yin, aten tu aten da tong pong na pong go tak khe cha pa re. Aten tu aten da ri ha a chin chin ni teng cha bi, dama ta chin ti so cha ka, te chin gu yin san khe cha pa re. Ngo ne re ka le ri gu ni teng pe re ka ma, ma ngo ba ne te ma cha khe ma phya te ngan ngan do gu toa ro ma ba su bi, ni teng khe cha re. Japan na ngan shi atak khan ya re yong ji tu re gu chi me su yin le, atak khan ge re tu re ha, alun pe mya phya ba re. Japan nanga ye Korean satin pongo jimmy so ye. A deno ha. Tongaya lisa go September la ma. Kagushima nai. Francis Zekvier. Yoshila chin a pin a sap yuke bari. Sikala do duma. Anna shike Japan amuta. Oda nobunaga so do ha. An out dine yet sit lenet dugo. Luchinga at the chow. Korean do pion leke bari. Todo pulu chin a pin. Korean Bada ha, Nagasaki, Nyuma, Osaka, Sakaine, Yudu, to a chinga mutu, nyato, pian and cape body. Nippon don't say a doing yonji do we ha, Uyinga think can she la body. Do a little canoe yet, pusa mujang, Oda nobunaga ha de doabi, do ya dami, Heidi yashiga, dime pia anago, swig and tar body. Japan Uga Guria Gujujo, Bima Amine Kama, Korean Dugu, Diga Tabi, Gwemia Jabari. Tongaya Guzi Chap Japan got Guria Gujujo Mo Pima, Bodugi Zipro Hate Chalpa, Japan Korean Nase Banet, Throya Galeri Gulama Borin Jupit, Mind Bamias or Swiki, be Korean Pitchin Apian Yatin Yatide Ea Pitchango, Dumyatama Bundi Apit, Jadali Shibari. Now the net February Lamabe. Todurego Nagasagi Mushi Nishizaga Damboma Lawakara and Jai Pitake Jabari. Do you don't me? Heidi Yoshiha Tongaya Gozation like this on to Abi. Do you gawa ga Tong Chaya send him at Satin and I Yashiki Bari. Do ha do ye young Lungango? You do mute she Creandu a young Nazi Mishu Tapiachin Abi a sap you keep body. ထောင်ချောက်ရနေဆက်သုံးမှာနှစ်ကိုဆက်မြို့မှာခရိယန်တွေကိုအယောက်တရာ၆၀တက်ခဲ့ပါတယ်ကြိုကြားတဲ့သူတွေရောမကြိုကြားတဲ့သူတွေရောစုစုပေါင်းအယောက်၄၀၀၀၅၀၀အကြာတက်ဖြစ်ချင်းခံခဲ့ကြပါတယ်ထို့အချိန်တွင်ခရိယန်ဖြစ်လင်းလောဝကားတိုင်းတို့မဟုတ်ယေရှုပုံပါတဲ့ပကံပြားတို့မဟုတ်တစ်တာပြားတွေကိုယုံကြည်သူတွေကဆောင်းထားကြပါတယ်ယုံကြည်သူတွေကွံ့မြတ်တဲ့နေရာမှာ Asa Baimaro, Lower Garan Yachin, Mishu Chin Mugu, Don Pugue Beme,
Yongji do wega, Mimi Yongji chin at Dredjang. At the Kayaraha, Mingla shire, who pures ujara jang. Now by Maro, throw yet let Changya go cope your baby. Essay ye singer. Throw Yongji chin solder did die on. Ye nui pulang, ketcha party. And then who call it ye buzanha. Gwimpian win, the bower a dying ye buzan pippi. Ye yet a poaching ha, goosey can't she keep party. Yongji do regu pan be, can I go to cool longo a champion tulip to ye busan deer and tail like towel like sadipian, baby dying him by his and would you locate body. And onsia gownaga to though a chin in Mali, Yongji do re ha, Yongji chingo masolope, de chingo da yue che ketchup body. Yishu crito ma jagera garo, can I go go bed than nine be, winging go matan nine de do regu machau jabane. Denoya canago ne winging gung a ye me pit. Piacina met Piago da jaujalo. Lu am ya she doing a go a team her pure do drudi. Gang and bong she camero she doma, nga a team her pumi. Lu am ya she doing a go a team her pure do to miamuga. Gang and bong camero she doing a di drugo a shakwimi. She ma de a kanji to say she dons and it dons a dono drink ye sugar. Pioso kit by. Dilum yu chinima, the ring out de canjaha, Shanglu miaro boo suyen. Stephen Lu tati shishi yen sang de mari. Yebuya a pimp yo me suyen. Cream ya quim ya chinha. Begin ocho yi, commune ocho yi, ana shin ocho yin it. Cream du gumundi bada yi ocho mu alma and ya a pia bari. Yuji mujang quim ya chin kaya chin a pimp. Ya she met sula sama, a lunjima bari. တို့တော့ငင်းပန်းနေစစ်ချင်းနဲ့သွေးဆောင်ချင်းတွေကိုအောင်မြင်ပြီးလောကီတရံမဆောင်တဲ့အယုံကြည်သူတွေရရှိမဲ့အဆုတရဖူဟာလေအလွန်ပဲကြီးမားပါတယ်ကျိုးစားအားထုတ်မှုအားဖြင့်အမှုတော်၌ပါဝင်ခြင်းတရင်ကောင်းပြန့်ပွဲစေခြင်းနဲ့ဖျားသခင်နိုင်ငံတော်ခြေပြန့်စေခြင်းတွေဟာလေကြီးမားတဲ့အဆုတရဖူကစောင့်ဆိုင်နေရရှိပါတယ်ကျွန်တော်တို့တောင်ကိုရီးယားလိုဘာသာမျိုးစုံကလေးစားတဲ့နိုင်ငံမှာအသက်ရှင်ရတာ
Genoro Guria Lumurica, Bubam, be Genoro Asuya Gugunica, we put low body. The mind bed at Tinganza go, tin day be near time maga, good munits in it got Piajamia go big be, Yungi Durego, Gumyama, de Chabari. Genoro Guria, liberal, democratic Nangama, Gowns on the Gupi Durega, UHA be, two Gowns on Yago, UHA in Niama, a deno, a tea also a bow and put a yeji body. UHA mo Pulu de Kamali. Genoro Yuichi de Yago Chichin Apsin, Genoro and Halonda go Poluin Sebari. Ye old Dugu Yuichi de Kamali, then Lore Pogu Yuichi and a Yiji Bari. Genoro Gurian and Yama, a Yiji Zom Yuichi Mugaro, Tamada Yuichi Chin at Lutomia Yuichi Chin Sebari. Two Apsin, a Suya Uzang Dumia, Ubade Piatan Dumiane, did that a light low song of Yago, Chi shoot at Gowns on Ya, Binga Yi Gowns on Yuichi Mumiago Piolo Bari. Maybe the Riga, throw Sanana and ye, maybe lay shija party. Together, you cheat at the Riga. Mangan teacher on low sample halle, along a yeji party. Ubrepia tan at the Riga. Sadan yet now like now go like Dwari, so yet a deno ha chima so a kanzaya map the party. Let she margin or Gurian and ya ha, the champion Gwene party. Miao Guria yet communit water go hit the door point yane. Liberal democracy go hit the door, Pumia, so be Gwene body. Liberal democracy go hit the door to Reha. Bada ye lula moon at Diamna Damoko Lucian or to Mia Picha body. Dajan Genoro Gurian and Yama. Shwick up we ha ye mchee. Lowly low tashi at Yadakulu, Mammy and Temabu. Linus so since I be a deno yet long chum puko. Since I temari. Yuiko Buego, Lemetari, Yungi Dureha, Simmane, Crean, Mohoja Babu. Yungi Dureha, Mimi, a wing at Chenigo, Sisse, Donta Yami, Nilan, Ya, Shibai. To Yari Tema, Yuiko Buile Babari. Genoro Yuichi Tari to Wichichin Apian. Genoro, a wing at Chenigo, Dilu Yabari. A chabata ye shoot up Apian, Genoro wing and by Chenigo, Mrs. Zegema. Did you wake up with Apian lay Tibulu, Jabari, Dilu Yabari? A deno at a jubi make gowns on the wake up didn't help Lucian Sanaha. Yongji do re low sound then a bangana pipari. Piata can go,
Malakane dure out maro. A tenor got ninamu a mu mu canzayama de chabari. You eche mutu pulo de eching mali. Yonji dure got suit down, be tension the wing and oil lamp at chaha. They out nine put a gummy down the mari. Pia the king bono a dread attention no to pillin. Pia the king in nine and no net chingo, she was a shade mari. They know how Yonji dure pitcher at Dijam, pure biazi. They know my unit yama, jamatoa. Pia the king allure a dang at the shinny timer. They know mammy jaling me. Genoa at the noga, COVID 19, Pia the nago, longer and nip me a twin, blue kind to a cage at the lane. A chute old to regal away panjamaway. Though you quit chinny gucci and the roga won't hand them marry. Genoa, how winging up here, be worried young chee to me a pit them marry. Winging on my babe, Loki the dan sound at the real luminate time them babu. Could you pitch in her? The bower a dying tincho book kicked it a yard to coop pit. Ye shook go yam sari, shagro, ha, bonded the to coop pit body. Ye shook a now so nyasa sani jar a chima, pure gay body. They no take a dea ganga go yam sami. A chat to piro de garo. Togedo magown a yari, low met to garo, shimamo ho bulu tinge jabari. Now so maro, sadan ha, yuda shagro tear the wind labi. Do ye wing it dread. A loon so are a low yako pose on gay body. She brought her drinker, pep my yet tea be, we at the pia don't say to a low low gay body. Ye shook out the Sunday outdoor to thee. Loka go so ya ye, do ye wing ye has some shumly. A be a juice shimly, look pure gay body. Ye shook her loka do yawla, be gay in chin babo ya mwe poabi. A day can get it, who young jeet it to read down. A day no do cut beer it long and my bow and ladder body. Ye shook her. Jerusalem knew the meaning of see be when it come. Luo Dreka, Hoshina, Hoshina, who ochapeme, to the reha carinigoma, tachaba, tapeva, so be pian ochabari. Kaimari yungi chin machine to regaro, dark wit net to body, dark wit call, gimpin to muha. Yema bobi, ye dware near dango, light up body. Yungi to re at the da, the mine, dambunet, lumioha. Janza ma mi pio bu lo bare. Janza ne makai ngi de aya dango sanjin bu lo bare. Nao zo ma, zon pia cha cha chan a lo, yue jie mu a lo ne, diya si yin chan a lo ha, yishu gu bu ta bi sang yot de mare.